We shall now discuss Rabindranath's third Gitonatto or musical play, Mayar Khela. Mayar Khela, or the Play of Illusion, was published in December 1888. It was staged at the Bethune School premises at the Crafts Fair organized by the Shokhi Shomiti. In the first show, only women took part in the play. Men were not even allowed to enter the fair. The characters were played by the ladies of the Tagore family, and Mayar Khela was dedicated to Lady Sharola Roy because this was written at her request. Now let us see what Rabindranath has to say about Mayar Khela. He had written, Balmiki Pratibha or Kalmrigaya is a garland of dramatic action bound by music. On the other hand, Mayar Khela is a garland of music bound by drama. It is not based on flow of event or plot. Its main ingredients are emotions. When I wrote Mayar Khela, my heart was seeped in the beauty of melodies and music. Now, if we talk about the storyline of Mayar Khela, we have to really agree that the storyline is not very strong. There is not a very solid story like Balmiki Pratibha or Kalmrigaya. And Rabindranath, in the advertisement of the first edition of Mayar Khela, had written, this play has some similarity with my earlier insignificant play Nolini. And if we look at Nolini, we also have the same kind of feeling that the storyline is not very strong. The plot of Mayar Khela is not really very well defined, but there are certain characters. The main characters are Shanta, Pramoda, Amur, Kumar and Ashok. And there are the companions of Pramoda, and there are not wood nymphs, but they are called Maya Kumaris, who are invisible to the main protagonists, but they again act like the chorus in Greek tragedies, and they are visible before the spectators, obviously. The story is like this. Shanta is a very simple girl. She loves Amur. Her love is so great, that her love is so great and so intense that it gives her so much strength that she doesn't like to cling on to Amur. She feels that if Amur finds happiness elsewhere, he should go. But her love doesn't fade. Amur doesn't love her. He loves Pramoda, another beautiful woman. And in fact, Pramoda is pursued by three men, Amur, Kumar and Ashok. But Pramoda is too full of himself. She is vain, conceited and above all confused. She is actually rather immature to understand what she wants, what she is really like. So, in fact, she says to her friends, as very different from Shanta, that ওলো রেখে দে সখী রেখে দে মিছে কথা ভালোবাসা. She doesn't believe that love exists. Whereas when Shanta professes her love for Amur, she says, Shanta says, আমারও পরানো যাহা চায় তুমি তাই গো আমারও পরানো যাহা চায়. Towards the end of the song, she says, যদি আরো তারে ভালোবাসো যদি আরো ফিরে নাহি
Whereas Pramoda doesn't believe that love exists. When Kumar, another suitor, approaches her and says that he loves her, she says, কে ডাকে আমি কভু ফিরে নাহি যাই, কে ডাকে আমি কভু ফিরে নাহি যাই, কে ডাকে আমি কভু ফিরে নাহি যাই, কত ফুল ফুটে ওঠে কত ফুল যায় টুটে, আমি শুধু বহে চলে যাই. I don't listen to anybody, I don't respond to anybody's call. Next comes Ashok with his words of love. He says, এসেছি গো এসেছি মন দিতে এসেছি, যারে ভালোবেসেছি মন দিতে এসেছি. And then again Pramoda says, ওকে বলো সখী বলো কেন মিছে করে ছলো, মিছে হাসি কেন সখী মিছে আঁখি জলো, ওকে বলো সখী বলো. She doesn't know what love is, she doesn't want to know either. She plays with their emotions, rejects them one by one, and she plays with their emotions, plays with games of words, etc., not realizing that she is falling in love with Amor. Amor pursues her for some time, and then he is again confused, he is hurt, he is disappointed, and he realizes that Pramoda is really not for him. So he returns to Shanta, and Shanta, knowing the fact that he had left her in the beginning to go to Pramoda, accepts him, takes him back, and they are united. Pramoda at the end realizes that she is in love with Amor, but she also realizes that it is too late. She can't win him back, so she is dejected. This is the story of Mayar Khela, which is not really very strong. Here songs are very, very important. The action is not that important. And if we look at the different influences in Mayar Khela, we first see that Thomas More's Irish melody, a favorite with Rabindranath, Go Where Glory Waits Thee, is reflected in Aha Aji E Boshonte. I'll just sing 2 lines for you. Aha Aji E Boshonte, eto ফুল ফুটে এত বাঁশি বাজে, এত পাখি গায়, আহা আজি বসন্তে. It reminds us of Morio Kahar Bacha in Balmiki Pratibha and Manana Manili in Kalmrigoya. Then there is another song immediately after this, বিদায় করেছো যারে নয়ন জলে. This is like this. বিদায় করেছো যারে নয়ন জলে, এখন ফিরাবে তারে কিসের ছলে গো, বিদায় করেছো যারে. Now in this we see the influence of Baje Jhananana Mori Paelia, a Hindustani classical song which was quite popular in Tagore's time. And in another song we
though it is not a direct influence, but we feel that we can almost hear a piano at the background, and we understand that Rabindranath's elder brother Jyotirindranath probably had inspired his younger brother to compose this song. Delo shokhi de paraiye gale sadhero bokulo phulo har আধ ফুটো জুঁই গলি যতনে আনিয়ে তুলি গাঁথি গাঁথি সাজায় দে মোরে কবরে ভরিয়ে ফুল ভার তুলে দিল চঞ্চল কুন্তল কপলে পড়েছে বারে বার দিল সখী দে. So these are the influences which are quite apparent, but at the same time we must say that most of the songs in Mayar Khela are very, very original, and Tagore shows his creative geniuses in most of these, and there is a perfect fusion of words and music. And another influence I must tell you about, that is the influence of Kirtan. Kirtan is a Bengali folk traditional music. And the song that I sang just now, Delo Shokhi De, the very next song, he has used Kirtan in this way. Pramoda is busy merrymaking with her friends and adorning herself with flowers, and she's being praised for her beauty. And as the song that I sang just now, Delo Shokhi De paraile gale sadhero bokulo phulo har. Then the very next song, which is sung by another companion of hers, is like this. Shokhi bohe gelo bela shudhu hashi khela eke ar bhalo lage shokhi bohe gelo bela আকুলতি আসো প্রেমের পিয়াসো প্রাণে কেন নাহি জাগে সুখী বহে গেল বেলা শুধু হাসি খেলা একি আর ভালো লাগে সুখী বহে গেল বেলা. Now this song changes the atmosphere from frivolous to more serious. She says the day passes, laughter and merrymaking alone cannot satisfy us. When shall we experience the magic touch of love, etc. In fact, in these two songs, we see a beautiful juxtaposition of two different kinds of music. One in which the overtones of piano are very apparent, and in the very next one, a song based on Bengali folk tradition of Kirtan. Now, another very, very important thing about Mayar Khela is that most of the songs, in fact, I think it is not really wrong to say all of the songs in Mayar Khela can be sung as separate songs. It's not necessary that they have to be sung in that particular context. They are just independent whole songs. It is very, very dissimilar from the earlier Gitanattus, Balmiki Pratibha and Kalmrigaya, because in those the songs often have no meanings if you just take them out of context and sing them. But whereas in Mayar Khela, most of these songs can be sung as independent songs. And I'll just give you a few examples. Say, take for example, Amaro Porano Jaha Chaye, or Biday Korecho Jare, or Tare Dekhate Parine Keno Pran, or Dibasho Rajoni Ami Jeno Kar Ashaye Ashaye Thaki. I'll just sing one or two for you to prove my point.
ওলি বারবার ফিরে যায়, ওলি বারবার ফিরে আসে, ওলি বারবার ফিরে যায়। তবে তো ফুল বিকাশে ওলি বারবার ফিরে যায়। কলি ফুটিতে চাহে ফোটে না, কলি ফুটিতে চাহে ফোটে না, মরে লাজে মরে ত্রাসে, ওলি বারবার ফিরে যায়, ওলি বারবার ফিরে আসে, ওলি বারবার ফিরে যায়। ভুলে মান অপমান দাও মন প্রাণ, নিষেদিন রহ পাশে, ভুলি মান অপমান দাও মন প্রাণ, নিষেদিন রহ পাশে। ওগো আশা ছেড়ে তবু আশা রেখে দাও, আশা ছেড়ে তবু আশা রেখে দাও, হৃদয় রতন আসে, ওলি বারবার ফিরে যায়, ওলি বারবার ফিরে আসে, ওলি বারবার ফিরে যায়। ফিরে এসো, ফিরে এসো, বনমোদিত ফুল বাসে, ফিরে এসো, ফিরে এসো, বনমোদিত ফুল বাসে। আজ বিরহ রজনী ফুল কুসুম শিশির সলিলে ভাসে, ওলি বারবার ফিরে যায়, ওলি বারবার ফিরে আসে, ওলি বারবার ফিরে যায়। Or let's take another song which is sung by one of the male characters, Amur. This is a song which is very, very popular. We all know that it is a song from Mayar Khela, but it is sung almost every day and people are very, very familiar with this song, and it is just a full song. Anybody can sing it, a song of love. দিবস রজনী আমি যেন কার আশায় আশায় থাকি, দিবস রজনী আমি যেন কার আশায় আশায় থাকি, তাই চমকিত মন চকিত শ্রবণ তৃষিত আকুল আঁখি, দিবস রজনী আমি যেন কার আশায় আশায় থাকি, চঞ্চল হয়ে ঘুরিয়ে বেড়াই, সদা মনে হয় যদি দেখা পাই, কে আসিছে বলে চমকিয়ে যাই, কাননে ডাকিলে পাখি, দিবস রজনী আমি যেন কার আশায় আশায় থাকি, জাগরণে তারে না দেখিতে পাই, থাকে স্বপ্নের আশে, ঘুমের আড়ালে যদি ধরা দেয়, বাঁধিব স্বপ্ন পাশে, এত ভালোবাসি এত যারে চাই, মনে হয় না তো সে যে কাছে নাই, এত ভালোবাসি এত যারে চাই, মনে হয় না তো সে যে কাছে নাই, যেন এ বাসনা ব্যাকুল আবেগে তাহারে আনিবে ডাকে,
Isn't it a beautiful song? Or take for instance another song which is sung by Ashok, the other male character. দেখাতে পারি নে কেন প্রাণ খুলে গো তারে দেখাতে পারি নে কেন প্রাণ কেন বুঝাতে পারি নে হৃদয় বেদনা দেখাতে পারি নে কেন প্রাণ খুলে গো কেমন এসে হেসে চলে যায় কোন প্রাণে ফিরেও না যায় কেমন এসে হেসে চলে যায় কোন প্রাণে ফিরেও না যায় এত সাধ এত প্রেম করে অপমান দেখাতে পারি নে কেন প্রাণ খুলে গো এত ব্যথা ভরা ভালোবাসা কেহ দেখে না প্রাণে গোপনে রহিল এত ব্যথা ভরা ভালোবাসা কেহ দেখে না প্রাণে গোপনে রহিল এই প্রেম কুসুম যদি হতো প্রাণ হতে ছিঁড়ে লইতাম তার চরণে করিতাম দান তার চরণে করিতাম দান বুঝি সে তুলে নিত না শুকাতো অনাদরে তবু তার সংশয় হতো অবসান দেখাতে পারি নে কেন প্রাণ খুলে গো তারে দেখাতে পারি নে কেন প্রাণ So more and more examples can be given like this. Most of these songs are very beautiful. We can also see a very small, very short song that is again sung by Promoda. Ami hridoyer kotha bolite byakul. It's a very, very tiny song. Ami hridoyer kotha bolite byakul শুধাইলো না কেহ সে তো এলো না সে তো এলো না সে তো এলো না যারে সপিলাম এই প্রাণ মন দেহ আমি হৃদয়ের কথা বলিতে ব্যাকুল শুধাইলো না কেহ সে কি মোর তারে পথ চাহে সে কি বিরহ গীত গাহে সে কি মোর তারে পথ চাহে সে কি বিরহ গীত গাহে যার বাঁশরি ধরে
তার বাঁশির ধ্বনি শুনিয়ে আমি তেজিলাম গেহ, আমি হৃদয়ের কথা বলিতে ব্যাকুল, শুধাইল না কেহ। So I sang 4 songs, and there are so many songs in Mayar Khela. Now, all these songs are songs of love, obviously, because the theme is such. The theme is, it's about love, the relationship between couples and lovers, and it is centered round the theme of love itself. So the stress is more, if we go through the play, we see that the stress is more on platonic or spiritual aspect of love. The message is like this: when you are in love, if your love is true, you don't hold back. You should be able to let go. The strength of your love will give you the courage to let go, like what happens to Shanta. And selfishness has no place in true love. Thus the Maya Kumaris sing in the end, they seek love for personal happiness. It eludes them. Happiness too slips out of their hands. এরা সুখের লাগি চাহে প্রেম, প্রেম মেলে না, শুধু সুখ চলে যায়। So with that, we come to the end of Mayar Khela, the third of Rabindranath's musical plays.